jagi nak ngamargiang Sad Kerthi Loka Bali. Tuh, itu tongos. Anu kerthi, manusa kerthi. Manusa. Manusa, nah, awak sing bisa nutur, Ci. Pokoknya nyala tuh. Wana Kerthi. Danu Kerthi. Danu Kerthi. Apa ini ya? Apa iya? Tuh, tuh, tuh. Ya, ini diperhatikan sekali untuk subak. Untuk subak. Untuk air minum. Maka dari itu jangan cemari air. Jangan cemari air, ci boring, ci berlangganan PDAM. PDAM, Perusahaan Daerah Air Minum. Nah, iya tuh nganyang untuk minum, ci magedep genep tuh. Kalau sing céléng tuh, kalau ci. Aduh, itu dari gitu. Motor itu, yé, nah iya tanya untuk minum. Untuk minum, ci sing dadi manus. Tabah ya. Ané di tabah itu apa tuh, Dok? Yé. Yé. Kan kedas, ci. Oh. Ulian apa? Yé. Tuh ngawang-ngawang nganggo yé. Sing énggalan tengai. Ané. Oh, ci jajang. Iki mati. Hah? Yang persis cara cang bagus. Bisa omong, nyuwak bawa. Raja semanggi. Apa aja sih? Oh, jelek kesiangan bayu sih. Ini foto itu masih gitu. Iya, masih gitu. Tan marikan dirasa. Ritatkala ngajak beli, kadi rasa uling cenik iraga ajak. Pekantenan pada melah pada rasa. Pada lila pada ning aénan. Kadi rasa sing ada tongos tiang ajak. Unduk satya, unduk melah beli berkati. Nyamuk gelang kadi rasa getih. Saudara beli gede, timbal masuk mitra, menyambung ajak Madé, nak ini Sing sanget Madé ngenah unduk beli dadi bontot. Suwiréh saudara beli ajak bontot. Jelé melah buah ajak Madé ini. Aduh, swadarman tiang kurangan beli. Bikin kéné ketukading ngecupé. Bikin kéné kecaru. Adané dini di pegunungan di desa. Yén suba luung sing sajeroning raga musuh. Banyak raga segilik seguluk bayangkara. Paras-parasan menayo. Saling isini, ada yang ngelah, beli ini, beli ngelah, ampun, ada. Ampun, ada. Ada sastra maosang, pas. Jang sing ada ulian dulur tua. Gelah beli, gelah beli. Yen gelah beli montok, tapi gelah beli boleh. Tadi, tadi dong. Ida Sang Hyang Parama Kawi. Yadiastun magedong batu di kita nak ngraos. Yén suba Ida bakal ngantun jiwa pramana, ditu ya bakal. Dingang pabesen bapa mangku sakondén bapa ngalih. Yén amun sing idang, sing idang bapa. Jani bapa ngidihkin ukudan cening. Ajak pianak bapa jani. Ngalih ané madan irup. Ditu nunas ajak, ditu ngidih pesan. Yén suba lantas, lantas nyak, ayo letih mati. Anggon lantas ngelilakang dini. Dini. Bapa sing idang kuwi. Dados tiang mangkin. Dija tongos. Pasaman. Yén unduk pasraman Gunung Kawi. Majalan yén mati nuju air sangka kaja kami kaja kami. Ada telung bukit ditu ané patut entas sing mati. Disubané suba ada lantas halus. Ditu lantas halus. Duané sandang patut asik mati tunas. Sampun napiang tiang, tiang nénten uning punika. Pun surat. Yén namoni suba baang bapa mati lantas pungpung né madan pungpung jaga satu. Yén mati nepukang lantas anak, sata sarwa. Niki nénten pungpung bapa ané baang bapa kira-kira. Sinah. Uning anu mati nyén sujatiné mati. Inggih suksma. Yén sampun nika majalaran antuk pungpung jaga satu niki mugi wastu dijaga. Sareng punika. Memang napi bapa sampun ngaji punika sampun sedian tiang punika. Mirip suba panumayan sing idang. Mirip batu lolo nih. Sing nyadar. Jalan di malu pradéko i bapa, apa patut dianjuk gaéné, suruh jalan, jalan, jalan. Jalan tahu. Banyak bersih kéto, Neo. Pilih-pilih sampah plastik. Sing sampah. Harus darurat. Iki carané. Ini Ratu Dalem bukan. Jembatan sing ada. Ada. Balik sing lakon. Balik lah. Yén mau banding pas jo. Ini ada di amping jalan, di kamar, di amping. Di amping ini, di amping ini. Turun, des, des. Do maka awina. Mas iko ading-ading. Do apa? Itu, nah.